¿Qué tal amigos? ¿Cómo están? Amigos de Valdi Sport, estamos aquí justamente como cada sábado tempranito madrugando para llevarles el compromiso entre la escuadra de Barak categoría Pony, la Pony Manada justamente está ahí terminando los movimientos de calentamiento de cara justamente al encuentro que le espera ante Pingus. Por ahí vamos a guardar un poco de silencio, van a hacer la oración encomendándose al Todopoderoso, señores. Que nos des también las habilidades necesarias en nuestras posiciones. Que nos ayudes a no lesionarnos y a no lesionar a ningún compañero. Que en esta mañana, Señor, el triunfo sea gracias a ti. Perfecto. Ya eso se lo repetimos. No. Vamos a dar posiciones, ¿sale? Ahí está, señores, la preparación de la Pony Manada de la escuadra de Barak ante este juego. Ahí está justamente, hacemos una breve pausa y continuamos, no se despegue, se viene el Barak contra Pingos categoría Pony, la Pony Manada, señores. Estamos de regreso, amigos. Justamente está a punto de dar comienzo este partido, señores, entre la escuadra de Barak y Pingos. Justamente veíamos un poco el calentamiento que llevan a cabo los pequeñines previo a justamente el encuentro. Por ahí vemos justamente el parado, viene Iker en punta. También vemos a Tochi, si no me equivoco, que es Tadeo por la lateral derecha. También vemos a Sofi, vemos a Bebuchis y Dante en la portería, señores. Es el cuadro que manda, por ahí no me acuerdo del nombre de esta pequeñita. Justamente está poniendo las espinilleras. Entonces ahorita investigamos, no me acuerdo, lo pregunté la semana pasada, pero no recuerdo bien el dato, señores. Por ahí vemos también caras nuevas, no lo había visto a este pequeñín. Justamente viene por la lateral izquierda. Por ahí ya va a dar comienzo. Podríamos acercarnos justamente a preguntarle.
Tadeo, ¿verdad? Tadeo. ¿Cómo te llamas? Manuel. Manu. Sofi, ¿verdad? Kim, sí, Kim, ya recordé. ¿Cómo te llamas? Leonardo Lemos. Ahí está ya todos los nombres, señores, para que no haya falla. Que de repente memorizar todo sí está un poco complicado, pero sí ya los voy ubicando. Justamente Kim, se me había olvidado el nombre la semana pasada, ahí lo estábamos justamente investigando, pero sí se nos fue un poco el dato. Por ahí Sofi, justamente Kim haciendo toque de balón. Por ahí está todo listo para iniciar el partido. Ahí checando balones, justamente va a venir a mover la escuadra de Pingos. Por ahí se me cambió en el autocorrector del teclado, me puso Pillos y es Pingos. Ahorita lo corregimos. Por ahí arranca el partido, señores. Viene moviendo la escuadra justamente de Pingos FC. Por aquí, por el costado de la izquierda. Por ahí evitando que salga ese balón. Por ahí Manu justamente recuperando y tocando para el killer. Justamente Iker. Por ahí nuevamente el trazo. Por allá corregimos justamente el error. Ahí viene el trazo, por ahí justamente la defensa mandándolo a tiro de esquina, señores. Tiro de esquina por punta de la derecha. Va a venir justamente Iker. Pelón justamente tocando a primer palo. Flojito, señores, se termina escapando. Va a venir a mover la escuadra justamente de Pingos. Por ahí Sofi recuperando. Leo buscando. Leo Lemos continúa. Por ahí el punterazo. Pasa de largo, señores. Por ahí me parece que... No, si es de meta, señores. Pensé que había sido de esquina. Es de meta. Es lo que está marcando la señora Justicia. Por ahí justamente tocando Manu, recuperando y así la intenta. Justamente Manu. Por ahí se está complicando un poco la salida de la escuadra de Pingos. Por ahí mal saque, por ahí lo que me parece que están marcando. Por ahí va a venir el arquero justamente para mover. Viene moviendo el trazo, Manu recuperando, viene Iker, viene Pelón, señores, viene el disparo. Cerca, señores, la primera del día de Iker, señores. Ahí vamos a ver la repetición justamente. Venía el trazo y aguas porque aquí ya viene nuevamente Iker. Ahí me lo frenan entre dos nuevamente Manu. Recuperando y tratando de tocar de primera para Iker. Viene Iker. El arquero Manu. Gol. ¡Gol! Justamente, señores. Manu abriendo el marcador, poniendo el primer tanto para la escuadra de Barak, para la Pony Manada, señores. Viene nuevamente Iker, le prueba de media distancia el arquero en el fondo, señores. Por ahí viene nuevamente Iker, le puntean el esférico. Vienen por este costado de la derecha. Por ahí se les termina saliendo y consiguen movimiento de manos para Manu, que va a venir a mover nuevamente Iker, media vuelta.
Por ahí vamos a checar que nos estamos viendo bien, señores. Por ahí nos marcó una ligera intermitencia, pero sí, estamos bien en vivo. Es lo que estamos revisando. Viene justamente de manos. Por ahí el trazo nuevamente. Iker viene aquí en la dividida. Lemus. Viene el disparo. Cerca ese balón, señores. Viene Tadeo. Metiendo el trazo. Buscando a Iker por el costado de la izquierda. Por ahí le puntean el esférico. Mantiene la posesión en saque de manos. Por ahí Lemus. Nuevamente Iker. Iker dándole toda la vuelta. Iker intentaba de primera. Y se suma Sofi. Intentaba meter el centro. Se termina escapando el esférico, señores. Es movimiento justamente de meta para la escuadra de Pingos, que nuevamente equivocan el trazo. Por ahí le puntean el esférico y aguas que se puede venir la contra. Abren por el centro, señores. Mala recepción, pero mantiene la posición. Por ahí Kim cortando el avance y abriendo para Lemus. Viene Lemus por el costado de la izquierda. Mete el disparo. Cerca, ahí el arquero se le andaba yendo. Vamos a ver ahí justamente la repetición. Ahí el balón parecía fácil y al arquero se le andaba escapando las popas, señores. Ahí viene nuevamente de manos. Por ahí Lemus. El arquero en el fondo nuevamente, señores. Por ahí trataba justamente de avanzar Lemus nuevamente. Muy participativo por la banda de la izquierda. Por ahí mueve justamente para Sofi. Viene Sofi, línea de fondo. ¡Sofi! Pasa de largo ese balón, señores. Pasa de largo. Va a ser saque de arco, saque de meta. Justamente para la escuadra de Pingos. Por ahí viene el trazo y viene directo hacia nosotros. Por ahí viene Tadeo a mover de manos. Justamente buscando meter la esférica zona de peligro. Por ahí Sofi intentaba ya. Iker ahí le rebotaba en el esférico. Viene Kim cortando el avance. Tocando para Iker. Por ahí el disparo de media distancia. Nuevamente viene la escuadra de Pingos. Nuevamente Kim y Manu ahí metiéndole la pata dura. Nuevamente ahí Beuchi le rebotaba en el esférico. Viene Tadeo cortando el avance, señores. Mandándolo a saque lateral, si no me equivoco. No, es de esquina, me parece. Ah, no, sí es de mano lo que está marcando la señora Justicia el día de hoy aquí en el 7 Gol Ixtapaluca. Por ahí el trazo. Viene Dante despejando. Por ahí Dante entregando el esférico. Ya Kim recuperando. Viene Lemus. Lemus por el costado de la izquierda. Toca para Sofi. Viene Sofi. Manu. Sofi. El arquero nuevamente en el fondo. Todavía queda ahí la bola. Viene Sofi. Rebote el arquero. El arquero sacándolo en la línea, señores. Ahí está el rechace. Termina metiendo el centro su propio jugador. Y ahí está nuevamente el disparo. Iker, gol. ¡Gol! Ahí está justamente el trazo de Iker. Andábamos cortando la otra repetición ya que justamente se venía y se vino el segundo gol para la escuadra de Barak, señores. Ya lo ganan 2-0. Por ahí nos dice un saludo para Tochito Tadeo. ¿Es Chochito? Ah, no, Chochito. Ya estoy igual de güey que el Vale. La semana pasada que dice Cochito. Es Chochito. Una disculpa, es Chochito. Tadeo justamente. Ahorita lo tenemos por este costado de la derecha. Está jugando. Un saludo de José Luis Ramírez. Viene y justamente está dando indicaciones este Tadeo. Viene aquí Lemus intentando. Por ahí justamente Tadeo y es la misma indicación que están dando los entrenadores. O sea, tiene buena visión de juego. Justamente identifica cuando sus compañeros empiezan a amontonar, si lo llamamos de una forma colegial. Ya viene aquí Lemus.
Viene Lemus avanzando. Por ahí el rechace de la defensa. Intentaba Sofi. Ahora sí Tadeo reventando y metiéndolo a zona importante. Va a venir de manos para la escuadra. La escuadra de Pingos. Viene de manos. Por ahí Sofi intentaba, le hacen el autopase, Manu volviéndola a meterse en zona de peligro, le queda a Iker mete el recorte, continúa Iker, ¡gol! ¡Qué calidad de Iker, señores! Gran calidad de pelón, señores. 3-0 ya lo gana la escuadra de Barak. Nuevamente Manu ahí, Sofi, evitando que el equipo de Pingos avance a más de medio campo. Va a venir Manu de manos. Por ahí Iker, viene Sofi. Por ahí el defensa bien parado, bien plantado, evitando que entren al área nuevamente. Ahí Iker toca para Manu, ahí triangulan con Sofi. ¡Gol! ¡Gol! Tenemos ahí la repetición, señores. Cayó el cuarto para la escuadra. La escuadra de Barak, señores. 4-0, ya lo está ganando en este primer tiempo. Y todavía nos falta el segundo. Y todavía le quedan como 10 a este primero. Viene Iker, por ahí el punterazo. Aguas ahí con la salida del arquero Manu. Intentaba media vuelta. Ahí está la porra de los papás de la escuadra de la Pony Manada de Barak, justamente alentando a los pequeñines. Viene de manos. Por ahí Owen, si no me equivoco. Viene de manos nuevamente la escuadra de Barak. Por ahí en la dividida viene Manu tratando de sacar las papas. Por aquí Sofi. Nuevamente Iker avanzando, viene por el costado. Bueno, empezaba a pegarse al costado de la izquierda. Por ahí le puntean el esférico, evita el saque lateral. Por ahí le gana la posición a China. Viene la escuadra de Pingos, señores. Viene la escuadra de Pingos. Dante en el fondo, señores. Y nuevamente metiéndola aquí en el medio sector. Buscaba a Sofi. Por ahí nuevamente se viene el trazo. Esta puede ser para la escuadra de Pingos. Ahí y el recorte nuevamente. El rebote le queda a la escuadra de Pingos. Va a venir movimiento de manos. Por ahí va a venir, si no me equivoco, tiro de esquina. Tiro de esquina, si no me equivoco, señores. No, es de manos. Ya mete justamente el trazo por ahí. La escuadra tratando de sacar las papas. Dante en el fondo, señores. Viene saliendo, jugando. Por ahí buscaba justamente ahí el autopase de Dylan. Por ahí abre con Kim. Le queda retrasado nuevamente Owen recomponiendo. Viene Dylan abriendo por el costado de la izquierda para Sofi. Por ahí el trazo y aguas que pueden volver a agarrar mal parada la escuadra. Ahí el cruce de Owen mandándolo a saque lateral, señores. Se viene ahora la escuadra de Pingos con todo al ataque. Ahí evitan el saque lateral sobre la línea. Ya Iker recuperando, Iker avanzando, Iker pisando la bola. Continúa Iker, señores. Toca para Sofi. Sofi viene conduciendo por ahí el trazo. Intentaban rechazar el esférico, le rebota a Sofi, le pegan en el estómago, señores. Y justamente me parece que le sacaron el aire. Por ahí entran las asistencias de la escuadra de Barak, señores. Justamente a toda velocidad para revisar que esté bien la integridad de Sofi. Por ahí vamos a ver los comentarios. Coméntenos, mándenos sus mensajes, sus comentarios. Estamos en vivo a través de Valdisport, Golgana TV y Fátilo, señores. Seguimos con el saludo de José Luis Ramírez. Un saludo para Chochito Tadeo. Justamente tiene muy buena visión de juego Tadeo. Por este costado está en la lateral derecha en la defensa. Y justamente me mete buenas indicaciones. Y justamente lo que él comenta
el entrenador posteriormente, y eso que están en la otra banda, justamente es la misma indicación que les mete a los jugadores, que de repente se empiezan a amontonar o a juntar y pierden la marca, y es lo que Tadeo justamente tiene buena visión y lo detecta a tiempo, y más que él está dentro de la cancha, ¿no? Por ahí ya Sofi se levanta, ya parece que todo está bien, hay un poco de rehidratación. Parece que va a poder continuar sin mayor problema, señores. Sin mayor problema. Por ahí viene el trazo, viene mano aquí interceptando, parece estorbaron con Dylan. Dylan haciendo la individual, continúa Dylan. Abre por ahí, Iker. El arquero en el fondo, señores. Y se puede venir a contra aquí Owen cortando. Le rebota en la mano, señores, y se está marcando. Va a venir balón parado. Justamente mano aquí metiendo. Evitando que los agarren mal parados. Por ahí el trazo, Sofi sin problema rechazando al esférico. Viene el trazo por ahí, el punterazo viene nuevamente de manos. Pisan la bola, por ahí intentaba la escuadra, viene Manu. Manu tocando para Julián el Killer Borja, justamente acaba de ingresar al terreno de juego Julián el Killer Borja. Por ahí va a venir momento de meta que ya mueve el arquero. Justamente aquí Owen cortando el avance. Porque le andaban ganando la espalda. Nuevamente el trazo. Por ahí viene justamente a la dividida. Dante en el fondo, señores. Dante en el fondo metiendo el rechace. Buscando a Dylan. Por ahí la termina ganando. Abre para Julián. Por ahí el trazo buscaba a Sofi. Le queda retrasado nuevamente Julián aquí en la dividida. Por ahí Owen. Por ahí nos tocaron a Julián, señores. Va a venir Julián, señores. Viene el trazo. ¡Gol! ¡Gol! Justamente Julián, el Killer Borja, metiendo el quinto, señores. El quinto para la escuadra de Barak. Por ahí justamente el trazo. Por ahí Owen recuperando, botándose por todas las zonas. Ahora está por el costado de la izquierda. Más en punta. Por ahí G tratando de evitar. Toca con taconcito para China. Por ahí nuevamente aquí Fabricio tratando de sacar la bola. Por ahí le ganaron la posición. Nuevamente China intentando. Nuevamente G. Por ahí se puede venir la contra. Vienen 2 contra 2. Por ahí el punterazo de Owen, señores. Mandándolo a saque de manos. Viene de manos. Por ahí el trazo. China interceptando. Viene el disparo. ¡Gol! ¡Gol! Cayó el primero para la escuadra de Pingo, señores. El disparo potente. Imposible para el arquero. 5-1, señores. Viene Dylan. Viene conduciendo. Viene abriendo para Fabricio justamente. Nuevamente intentaba regresar la esférica. Por ahí el trazo nuevamente. Por ahí a Dante tocando, buscando a China. Por ahí equivocado el trazo. Viene la escuadra de Pingos. Te revientan el palo horizontal, señores. Nuevamente tratando, ahí puntean el esférico. Viene Julián, por ahí el punterazo.
Viene el trazo por ahí. Dylan nuevamente punteando. Viene el disparo raso taponeado por China. Por ahí otra vez el disparo de media distancia. Toca Dante justamente por el costado a la derecha. Por ahí nadie la toca. Va a ser de manos para la escuadra de Pingos. Por ahí pasa la pelota allí. Punteándola justamente. Manolo otra vez a saque de manos. Viene aquí en la dividida. Va a ser tiro de esquina, señores. Tiro de esquina por punta de la izquierda. Viene el trazo. Por ahí el rechace nuevamente. Ahora sí logran rechazar el esférico. Viene justamente Julián quedándose con el rebote. Abre para Owen. Owen, ahí le queda retrasada la esférica. Nuevamente Owen compitiendo. Viene el trazo justamente. Por ahí va a ser de manos para Fabricio, que va a venir a mover. Por ahí tratando de buscar a Owen. Nuevamente aquí el trazo. Aguas ahí justamente. Por ahí rechazan el esférico y va a venir de manos. Bien aquí Owen nuevamente sacando la bola. Por ahí se la volvieron a sacar. Va a venir Julián de manos. Julián el Killer Borja. Por ahí le mete la fontanela todavía a la escuadra de Pingos. Justamente haciéndose de la pelota más en la cuestión de la posesión. Viene Julián, por ahí el rechazo nuevamente Julián. Intentaba el autopase, viene la escuadra de Pingos. El corte nuevamente de Owen. Viene G. Por ahí trataban de dar toda la vuelta nuevamente G. Por ahí el punterazo venían buscando a Julián, va a venir de manos. Por ahí en estos últimos minutos ha estado dominando en cuestión de la posición de la esférica y justamente terminan anotando el primer tanto la escuadra de Pingos. Por ahí vienen abriendo por el costado a la derecha. Aparte de que veo caras nuevas, me parece que justamente terminan llegando más jugadores y justamente le dan otra cara al equipo, señores. Se termina el primer tiempo con este marcador de 5-1, señores, a favor de la escuadra de Barak, señores. Hacemos una breve pausa y continuamos. Estamos en el medio tiempo.
Claro que sí, amigos. Continuamos aquí para llevarles el segundo tiempo de este encuentro. Por ahí la escuadra de Barak lo está ganando 5-1, señores. Por ahí ya nos empezó a hacer un poco el sol, justamente de que va saliendo. Ya nos empezó ahí a aclarar demasiado la toma. Ahora estamos corrigiendo, ya viene el trazo. Justamente viene moviendo la escuadra de Barak. Por ahí el corte defensivo de Iker. Viene Iker, por ahí el trazo, le puntean el esférico justamente cuando iba a meter el disparo. Viene el avance, por ahí trataba a Sofi. Nuevamente le puntean el esférico y continúa ahí Tadeo cortando el avance. Mete el trazo, por ahí empiezan los cánticos de los padres apoyando justamente a la escuadra de Barak. Ahí está justamente la porra, hasta guardar silencio para que la escucharan. Viene aquí la escuadra de Pingos, por ahí Dylan tocando para Lemus. Lemus por el costado de la izquierda, por ahí le andaba quedando retrasada. Nuevamente aquí Lemus. Viene Bebuchis intentándolo, ahora sí Tadeo por el costado de la derecha. Justamente Chochito tratando de sacar la bola, le mete la de 3 dedos buscando a Iker. Viene Iker nuevamente, viene el disparo. ¡Gol! El disparo cruzado de Iker, señores. 6-1, lo está ganando. Nuevamente Iker buscando puntear el esférico. Viene por este costado. Por ahí el rechace. Justamente aquí donde estamos transmitiendo nos hacemos un ladito para evitar por ahí están sancionando. Mal saque va a ser para la escuadra de Pingos. Viene de manos. Por ahí el trazo nuevamente Sofi tratando de puntear el esférico. Ya se suma Iker. Manu, por ahí Lemus. Viene Lemus por el costado de la derecha. Venía Lemus. Va a evitar justamente el saque lateral. Ahí nos andaba terminando embarrando en la reja. Viene la escuadra de Pingos, señores. 3 contra 2. Por ahí Tadeo. Metiéndole el punterazo. Nuevamente Tadeo. Por ahí el trazo nuevamente intentaba. Justamente la escuadra. Viene Manu para Iker. Le queda un poco larga. Ya viene Dylan. Mete la magia, mete el recorte. Por ahí toca y sirve para Iker. Por ahí Iker intentaba de taconcito con Manu. Viene Tadeo. Metiéndolo de manos. Por ahí el rechace justamente. Por ahí nos empezó a hacer medio raro el estabilizador, señores. De repente como que así como cuando te brinca el ojo del estrés, así le brinca el ojo de cansancio al estabilizador. Ahí está nuevamente, no sé por qué lo hace. Por ahí el trazo justamente Tadeo. Viene el avance por aquel costado. Nuevamente venía el trazo. Sofi metiendo el punterazo. Continúa Lemus. El arquero en el fondo justamente quedándose con el esférico. Viene aquí el trazo nuevamente Iker. Iker ahí el taponazo nuevamente. Iker. ¡Gol! Madre santa, señores. Iker no hace goles feos. Iker. Todo un crack, señores. Todo un crack. Iker justamente. Por ahí ya perdí la cuenta. Me parece que lleva como 4 o 3, no recuerdo. Por ahí me parece que va a ser nuevamente el MVP de esta Pony Manada, señores. Viene nuevamente la escuadra de Pingos. Por ahí a quién se le ocurre llamarme ahorita. Ahorita no puedo contestar. Viene el trazo por ahí Bebuchis. Viene Lemus. Viene Lemus a toda velocidad. Intentaba el autopase. Por ahí me lo frenaron. Viene nuevamente Iker. Bebuchis tocando de seguridad para Tadeo. Tadeo abriendo la bola y empieza a conducir por el costado de la derecha. Viene justamente sirviendo para Manu. Manu intentaba. Por ahí Iker.
Iker punteando para Lemus. Viene Lemus. Esta puede ser. ¡Gol! ¡Gol! 8-1, señores. Ahí está justamente la porra de la escuadra de Barak. Ahí guardando silencio para que la escuchen hasta su casa, señores. ¡Viene Iker! ¡Gol! Súmele uno más a la cuenta personal de Iker. No se cansa de hacer goles Iker, señores. Por ahí viene el trazo, justamente Bebuchis controlando. Por ahí el trazo nuevamente, Iker ahí se nos andaba resbalando. Abre para Manu. Manu intentaba regresarle de primera. Todavía continúa la posición Manu. Por ahí Kim metiendo el trayazo, señores. Por ahí Lemus metiendo el trazo. ¡Gol! ¡Gol! Si la cuenta no me falla, señores. Cayó el décimo. No sé por qué me hace esto, señores. Ahorita vamos a ver de corregirlo. Justamente ese salto que de repente hace. Viene el trazo por ahí buscando sorprender al arquero. Ya Tadeo quedándose con la esférica. Viene de manos. Por ahí el rechazo de la defensa. Vamos a checar la transmisión justamente. Por ahí dice un saludo para Chochito Tadeo de parte de Jaime Ramírez de su abuelo. Ahí está el saludo para Tadeo. Viene abriendo justamente Dante para Lemus. Lemus intentaba media vuelta, todavía compitiendo Lemus. Le terminan punteando el esférico y va a venir de manos. Viene Bebuchis. Bebuchis moviendo para Iker. Todavía abriendo para Manu, si no me equivoco. Viene Manu por aquel costado. El disparo. ¡Gol! ¡Gol! Eleven, señores. 11-1. 11-1. No hay más que decir, señores. La escuadra de Barak está justamente liquidando, sentenciando este compromiso. 11-1, señores. No se cansan de hacer goles. Viene Bebuchis por ahí, la cobertura defensiva. Va a venir de manos. Por ahí tocando para Kim. Por ahí le pierden el esférico. Por ahí Tadeo justamente. Cochito metiendo el punterazo. Por ahí si me equivoco. De repente se me lengua la traba. Es Chochito si no me equivoco. Perdónenme. Nuevamente Iker. Pero justamente Tadeo. Haciendo buen trabajo, señores. Justamente su señor padre y su señor abuelo, ahí lo están viendo en la transmisión, mandándoles saludos, apoyándolo. Justamente va a venir tiro de esquina por punta de la izquierda. Juegan en corto. Viene Iker, apunta el cañón. ¡Gol! Señores, Iker ya ábrale una cuenta premium porque no caben tantos goles ahí.
Por allá viene moviendo la escuadra de justamente el disparo. Dante en 2 tiempos, quedándose con el esférico. Viene abriendo justamente buscando a Owen aquí en la dividida. Nuevamente Owen intentaba. Por ahí Fabricio metiendo y abriendo por el costado de la izquierda. Por ahí hacia el autopase. Se le termina escapando. Viene de manos. Por ahí el trazo nuevamente buscando a Owen. Viene de manos. Por ahí el trazo nuevamente. Viene Fabricio. Abriendo para Tadeo. Por ahí Tadeo pasando de largo. Por ahí el rechace nuevamente va a venir de manos. Pero por la banda de la derecha, señores. Viene de manos. Por ahí el trazo. Todavía Tadeo punteando el esférico. Por ahí el punterazo nuevamente. Tadeo. Viene Julián, el Killer Borja, tocando justamente. Viene el disparo. ¡Gol! ¡Gol, señores! Gol de Ponchito, señores. Por ahí dice saludos para Mano número 31. Qué golazo. Vamos Barak. De parte de Manu TDX. Viene aquí justamente Owen. Julián sirviendo para Owen. Owen mete el recorte. Owen pisa la bola. Owen de espaldas. Continúa Owen. Ahí rebota el esférico y va a venir movimiento de esquina por punta. De la izquierda, señores. Por ahí el trazo nuevamente. Viene aquí en la dividida. Fabricio quedándose con el esférico. Tocando para Julián. Por ahí intentaba el autopase. Se termina escapando ese esférico. Va a venir movimiento de manos que ya mueve la escuadra de Barak. Por ahí el trazo va a ser tiro de esquina por punta de la izquierda, señores. Viene el avance por el arquero. Nuevamente el rebote. Sobre la línea, señores. Sobre la línea. Vamos a ver si alcanzamos la repetición ahí. Justamente el trazo, la defensiva de Pingos tratando de sacar la bola. Justamente salvándole las papas al arquero. Todavía continúa la presión por parte de la escuadra de Barak. Aquí nuevamente recuperando. Viene el disparo. El arquero nuevamente. Llegaba Julián ahí. Va a ser juego peligroso lo que está marcando justamente. Pues es totalmente circunstancial, pero se está marcando justamente el juego peligroso, señores. Va a venir movimiento para la escuadra de Pingos. Por ahí el trazo nuevamente. Aquí intentaba. Va a ser tiro de esquina, señores. Tiro de esquina por punta de la derecha. Viene el centro de Julián, el Killer Borja. Por ahí a primer palo el rechace nuevamente. Intentaba. Viene aquí China en la dividida. Saca la bola. Viene G tratando de abrir para Owen. Ya Owen recuperando. Viene Owen dándole toda la vuelta. Viene para Julián, el Killer Borja. El arquero por abajo, señores. Quedándose con el esférico. Nuevamente aquí la tratan de salir con el balón controlado. Por ahí el puntirazo. No se entendieron. Justamente viene de manos. Por ahí haciéndonos chiquitos. Un poco imposible, ¿no? Somos de huesos anchos. Por ahí el trazo. Viene aquí el corte defensivo. Viene Owen buscando nuevamente a Julián, el Killer Borja. Por aquí en la dividida, aguas con
quedó tocado el jugador de Pingos. Ya se reincorpora Tante en el fondo, señores. Tante abriendo, tocando para China, un poco comprometido. Viene aquí Aguas, que se viene la contra, señores. Viene el trazo. Por ahí justamente achicando correctamente. Va a venir Dante para mover. Y se termina, señores. Se termina el encuentro. Ahí se termina el encuentro, señores, porque ya tenemos que irnos corriendo a la otra cancha aquí del complejo 7 Gol, porque juega la micromanada. Ahí está justamente la fotografía, señores. Ahorita nos reconectamos para llevarles el doble juego de la micromanada que se estará llevando en el campo 2 de aquí del complejo 7 Gol, señores. Nos despedimos para irnos moviendo porque luego nos ganan las carreras. Bye.